ıssız adalar, keşfedilmemiş yerler ondan sorulur. Son şelale bükücü. Evet sayın seyirciler, Deregozir'de şelaleyi çekiyoruz. Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Kendine has teknikleri ve özellikleriyle birçok kişileri yanılttı. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Vay şöyle olmuş, böyle olmuş, konuşmam. Kesin. Görüyorsunuz. Ve ilerliyoruz tam yanına doğru, görüyorsunuz. Ha. Şırıl şırıl. Mükemmel. Anlatmayacağım bu sefer. Hiçbir şelaleyi affetmez. Gördüğü şelaleleri anında analiz eder ve yok eder. Son şelale bükücü. Görüyorsunuz çünkü. Neden anlatayım? Ha. Ve ilerliyoruz. Vah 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 vah. Vakı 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 vakı. Yaptığı hareketler ve uygulamış olduğu teknikler tuhafınıza gidebilir. Hiç kimse de görmediniz. Çünkü bu son şelale bükücü. Aman aman aman. Görüyorsunuz, anlatmayın. Onu gördüğünüz yerde kaçın. Çünkü o son şelale bükücü.